Scanáin mac Eeastyragh, Daie Mac Eeastyragh. Chosann sé an tileán beagsa orsaí an ilc. Chraithfidh sé ceadríochta a chlúdaigh an tileánsa. Dathraíodh man an ná na chló, agus bé an chló a bounce fad leis ná an ceansa fear na drí gos. Sé atá is mar chótha náisiúnta ag Ghileán Vannin, an taon chomhlíonacht riamh a bhí a géire. O Vannin bheag bhíon don sména chian on jeant a ledden Eeastyragh, tred an jarin cuiread as na present sight, go round a charach na bedan, san fé a leon bhí much gol roin, the eachan san warpen Scanáin. Here sa cheann ráwer leis journey leabhar, goil nús nan seáil fóin charan. Here ag a chearcas meach ag a chled, an taide bhagat as frine, rois ráis taide an tségan fúr, de bhainne gáis téma. Rois Breeshey léthóg sin meach córaí, Holéas sin chundal, sin héad sa hen chunda bhraich, dan suir sin níad a lawal. Bhí perte taif a gus náiach mai, tan snáid níad ag a gabhag, ach na mren ó sín gáil sim a gin, gréad a curt ein fós a bholag. Peddyr nach bhfuil is go lán éireannaí go bhfuil Gailge i leán Vannin si sin Gailck sa teangáin seo anna chastóil le Gailge na héireann. Ach is féidir é sin a chlisteáil go maith nuair éis tíon na héireannaí leis na manaíonn seo agus Gailge Vannin a láirteacha. Fuair an cainteoir dúchais dearannach bás tamil a bhlíontóil hen, agus mar sin ní féidir a rá go bhfuil an manana seán, go bhfuil an manana seán an sa mar cheanga bheo inis. Ach ní dul am go bhfuil sí maribh, orsúil é go bhfuil daoine an agus iad an Gailge Vannin si sin manana se láir go líofa. Ní leat timpeall 60 díobh bháin, ach is rud maithé sin mar tamil a bhlíontóil hin, beidir 20 bliain ó hin, ní raibh ach beidir 50 nó 60 an a bhí an Gailge láirt go líofa agus í fálamachcha. Ní gléas tradiisiúnta an torgáin béal an óid. Cén dochar. Caithfar gach clasú usáid má hátuch an síthúlacht agus ceol de hínse ra bheochant, nó is mead beo ar a líad. An gnáthúirteoir a hagan go Manainn. Is beagatá bhuaig seachas a hangach ar timpeall ar cheandaí flas, féchan amach bhuaig rairc tíre winnig an áil déir feag mendir. Cúpla pingin a chailúnt nó bhuachint ar na meisíní carúchas. Ach tá seanachas feer spéisiúil ag an Ileánsa, a tá fitte fuite le stairar muintir a héin.
leis a bhír rá, is dearthach go raibh cúnta dún agus cúnta étrama cangailte den Ilansa, trádan saoil. Scar sé bhain mar is léir, agus cúis bhaige Peddyr. Ar nála féin níor tháinig Ilan Vannin riamh fé thuaiste rómhánach. Manig as éireann a chur síl na críostíochtan sa hart féin sé uis. Tá cuine haular Ilan Vannin na néamh go léir bhfuil an enim an áard a bhus, achas beagdíomh daíre le cos riamh Vannin. Ceart go leor deirtar déobh bithúnaí gáirithe mechel a dúmpig ar a gríostíocht gur chur néamh pádraigh chun farige I gorathe, agus go raibh sé fé dheasa an síscéile lethe san áit a dúcach sé dír. Péiscéile is an sohannig a chorchaín isteach, agus thosaigh an néamh láithreach a lethe na críostíochta. At go leor níor bhláthigh an agla is cheilteach an sa fémar a bhláthigh sin éireann, ó hebh na helínas na litríochta deach go háirithe, chab agla is Vannin le díthráchas le dúrchas fiúmháin. Níiad fanrad céan rá déobh chud kiaull áfach. Daie Mac Eeastyragh James Daie James the button more than the toothny read a row boy. Daie Mac Eeastyragh James Daie James the button more than the toothny read a row boy. Rip is river in the G a ton a golganiera. Rip is river in the G a tie the Maglan Grana. Rip is river in the G a ton a golganiera. Rip is river in the G a tie the Maglan Grana. Is cosúil nar lín seoirí móra a bhí riamh I muintir Vannin, go dtí gur tháinig na lochlannig. Ba theag gur ála méadar scílanna farige na stránséirí áfach. Is ceart rá gur álam na lochlannig mór an mutha sanna chomá, an téanach blian túil mar hampla. Tinwald a thug na lochlannig ar seo, agus is sé atá inis mar Parliament ná splách ag manlanig. Mar sin féin, sé muintir ní láin fós. Tá me dul ar an éanach, seachas, tá me dul a freistal ar a tinwald. Ludig jouwer de nechte zarach de jo. Van shan kiri maru as neiden vegablio. O iri shuma vachayen as gau den kliu. Tan kiri fonjachte hot ouden as vadru. Shoch tot Nicholas Raby as a taiching. Tan kiri fonjachte ons breed faren fing. O iri shuma vachayen as gau den kliu. Tan kiri fonjachte hot ouden as vadru.
Seachtut Nicholas Raby Gold Sus a laut, the Raumach Banach der Mache House and Malt. O iri shuma vochadjen, as gau shoot and clue, tan a kiri fonjachte, hot ouden as vadjeru. Jerry Munjerski alanen, as higher and chul, Hurad na kiri maru ons lagen varul. Craig Nish, an baile dernach in mich mannen is a lauert. Déan views matá is an. Ní hiad na baháin agus na giúr lady a bháin atá céimhne an sa. Tá leanúnachas an tradiisiún á chéiliúra. Van ik lees met me omeg, zijn ik koshelle tjennont. Van ik alleen daarom ik feer matura, als van ik al magit. Ze zeggen, kent van ik jennen wil. Als snel is steeds ne griezen. Twee man wie even volach ne griezen. Van ik lel paslen daar is, jennen jenne schimmeren. Van die kool me houdt, het tot me zies ne griezen. Wenn jen werden, sei je geboren, ne Griesen, als Stowell, als wenn die Klaarchen entschieden, als Reigers ne Griesen, als kom ik mij gevret, als wenn ik tot me on, als wenn ik college me, dus me womig, als doet die schacht blauwe, als de scherden in ked, kunjacht en temstje, Gailck, als we ten je taget ons krenees, treva me, moest linten dees. Hug éman de bhléire cút a maiilesa sa bhliain 1917, agus mar thora sin, tháinig an Comisiún Béaladas ansa chun na cainteoirí dearnacha a heifeada. Mar a dúrmar, chuireach mananán, ceá dríochtas ciúna i láin, chun dalamológa chur a réine a smuoinóch fáa thuirt futha. Agus móidir inégus aniuh, agus an iscuirtar na mórtha fáilte rih unróirí, go háide iad siúd atá larag tír na nóg. Sé sin an drama lescló cáin incuma íce go baile, mar is terman cánach mannin inniu. Takeíocht lá na phobal ag a bheochantóirí ceol agus teanga Vannin. Ach, in dhéige chéile tógta na Caiseáin. Mus sé na seach lenne a hena henk mi a sód chit na gweil meris me cage and no recon te sin was in clacht dat chit na gweil as lotra Kellee as a Gailck as giu Peddyr Cubberley. Henk sin stacks a taio shoh sanasta as Kiaull modern Scanáin, as soishin sishon Scanáin, as was in giu joch for the rish keru, as nalog shen Henk and oster run as do te no tashu lot as a Gailck so te oru de Daie Mac as so no te sly of a gagan murkian gada rauj shin nalomakan ons en shemerali ein. Me doet me sin sé vlein a hen anish as tam je ve arash just een bull shoh ram kieten heng sin arash vlein na log en haga shoh as nieres en tre sin aliam de veli kuid al juos en alien de lot as a Gailck ons bull bi elle no ten Italian oosten ish knatet rislai chitstjak as lot as chanyin amera Ellen Vannin. Hanelli rudderby, Hanel had smonach de valley rudderby quacknish, no ten Gailck
Níras an tre sin a bhí jeant feer vai. Bíonn Shorys Y Creayrie gach bliain lá nolog, an seanna lá nolog, in ád agal is fádarig. Níl an Vannin ó rúchas ag na páistí seo ní higann siad I gceart catá a chanacha ach cafa túsaí ana bháid éigean. A líad, tuigeann siad go bhfuil danga héin ag mananig nach béir le. Wel, fi baint ag yn Anglicanach le Mananis an seo, ach gyhaidethe fi 6 baint is féidir idir na Sesli Mananis na Methodists agus an Mananis. Cé go dúirt John Wesley nó a tháinig sé go manin nach raibh an Mananis fiú mar cheanga agus becheart an na manin go léir béirle á álam go tapa. Ach in dhé sin is eile, rinne na Sesli nó na Methodists obair mai go leor an teanga os rud go raibh gach rud go nádúra I Mananis. Ach in dhé sin rinne Anglicánaí feabhas go leor an teanga freisin. Agus níor cuireadh an teanga faoi chusin seo go díreach. Timpeall 100 bliain ó hain wel, ní slúine sin. Cheap do mananí gur méid an dóibh an teanga a chahabh amach agus tháinig an béirlisteach ó náam sin. Gachaí a haran bort na hínse sin píl, bailíon locht kiaull agus Cristl Jerry chun siamsaíocht agus córáí anamh. Tá sé seo díreach ó táchtach dóibh chun a bhéiniúlacht a chur aniúil, is atá na dlithe cánach nó an tinmhailt féin.
the hir atá port na hínse, an taimhas gure déirin. Ní hé núna mar sin gur an suachínítar na rútaíse na hen siar a bhadribh aimse na lochtanach. Ní bhacan siad mórrán le Westminster an sa. Ach tá go leor le déanamh go fós chuna níonit mar náisiú na chosint, sa námatá le teacht. Ní féidir mananis a ólam a gheart ins na Scanáin seo go fóil, ach ón seachtain seo thugainn go dainn is féidir mananis a dhéanamh trí ó-level an seo sé sin an scrúdachán sasanach. Agus is céim ar é sin ceart go leor. Taobh móta sin bíon chuidir smódas na man in dhéanamh óil leis an teanga. Ach a meas na sean daoine go háirithe tá reinstíine an agus chuireann siad sin fua is féidir rá den teanga agus is breá bheith is breá bheith ré mar a déirfáil manis leis an teanga ar fad. Is féidir mananis sé léamh I bá péir nuacht an seo calún nó gó agus is féidir mananis sé chlisteáil ar a radio éon uair amháin in aine seachtaine. Tá níos mó buint le Helen Vannin ná an Villa Marina, na ráisina TT, an casino agus an léasa bethe. Caafar do lá lorug, cinnte, ach tá sé dán, fréacha náisiún cheiltig, mac halaí mananaise. Tuigeann gach mananach go bhfuil sainiúlacht a buint leis féin agus lena bhaintir. Tá stúim agus gluchas a lochlan I gabhain, splód an ghail agus teanga bhéirlach an gnó. Tá. Ach ina chrístig tá ceodríochta á chosint haiad an ní té.
Scanáin Mac Eeastyragh, Daie Celtach Chosann sé an tileán beagsa orsaí an Ilc. Chraigh sé ceadríochta a chlúdaigh an tileánsa. Dathraíoch Mananán a chló, agus bé an chló a bounce fad leis ná an ceansa fear na drí gos. Sé atá is mar chóra náisiúnta ag Ghileán Vannin, an taon chomhlíonacht riamh a bhí a géire. O Vannin jeant on jeant Eeastyragh, as the present sight, go round a charach na beden, san feer yon be much gol roin, the echen san warpen Scanáin. Here se chiaull rauer leis journey liaur, goil nus nan shoh fo'n charan. Here ag chiarc as mach ag chled, yn taide fygat as ffrinne, roes roes yn taid yn cheg yn fwy.